Hpakan lam, Kamai mare hte Lawa mare lapran na Mugaung hka mahkrai kaba, Oktoba shata 22 ya jahpawt daw, hten mat ai majaw, hkawm sa hkawm wa mawdaw sangke ni yak hkak dut dang hkrum nga ai lam na chye lu ai. Marang htu sawng ai hta Mugaung hka kaba wa nna, mahkrai hten hkrum mat ai re hte, mahkrai hten hkrum mat nna hkawm sa hkawm wa mawdaw sangke ni n lu lai, yak hkak nga ai majaw, ya aten makau grup yin hkan nga ai mungshawa kanu kawa nkau gaw, mahkrai hpe bai gram lajang nga ai lam, ginra masha langai tsun ai. Jahpawt maga kaw na kaba wa ka nga, mana maga htu tawn da ai, ndai Mugaung hka hku maga de, dai maga de mana hkan grai du na masha sa re, htu wa hpang jahpawt maga she du wa de, myit hkying shing ai jen lam gaw, wat nang de sumra tawt wa ka nga. Ya rang gaw mawdaw mu n lai, sangke mu n mai lai, sat le hte ma kaga n shrap chye, dai mahkrai gaw bai galaw gaw bai galaw hkyen, galaw taw nga ma re. Ndai mahkrai gaw Lawa mare hte Kamai mare lapran na mahkrai kaba rai nna, Hpakan de lung wa ai madung mahkrai kaba mung re hpe chye lu ai.